Асноўная мэта прафілактычнай акцыі навучыць дзяцей асновам бяспечнай жыццядзейнасці, у прыватнасці правілам паводзін на праезнай шасцы ў якасці пешаходаў. Акцыя прайшла ў форме віктарын і гульні. Так дзеці хутчэй глыбей успрымаюць неабходную информацию. А знаете ли вы, что должно быть на велосипеде в вечернее время суток? Когда уже темнеет, он должен быть как-то оборудован. Давай, Маша. И светящиеся полоски. Полоски. Должны быть два фонарика, ребята. Видели когда-нибудь? Белый спереди и красный сзади. Видели? Вечером едете, да, и моргают. Каждый ребенок сев в автомобиль. Должен пристегнуться или сесть на такое специальное кресло. Правядзенне падобных акцый прадыктавана жыццём. Толькі з пачатку года ў вобласці адбылося 39 дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей. Адзін непаўналетні загінуў, 42 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці, і 20 з іх былі пешаходамі, якія трапілі пад колы автотранспарту. Основная цель проведения мероприятия – обучить именно правилам безопасного поведения на дороге в части пересечения проезжей части. Но, конечно же, основную роль в обучении несовершеннолетних должны играть родители. Каждое утро, отправляя ребенка в учреждение образования, необходимо напоминать правила безопасного поведения на дороге, проработать с детьми маршрут, безопасный маршрут дом, школа, дом. Ну и, конечно же, контролировать правила безопасной перевозки в салоне транспортного средства. Школа абавязкова дае вучням веды па асновах бяспечнай жыццядзейнасці, але ў адказе за бяспеку дзяцей у першую чаргу іх бацькі і блізкія. Начальная школа – это самое благодатное место, когда дети впервые, кто-то впервые знакомится с правилами дорожного движения и учится просто быть пешеходом. Поэтому основная роль учителя, классного руководителя – это прежде всего, чтобы ребенок был достойным пешеходом. Мы очень благодарны всем сотрудникам ГАИ, потому что они очень частыми гостями являются в нашем комплексе и оказывают постоянную помощь. Завяршальным акордам гэтай прафілактычнай акцыі стала своеасаблівая клятва, якую далі юныя ўдзельнікі дарожнага руху. Былі і спецыяльныя падарункі ад супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі. Юрый Печур, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».